様、まもなく離陸いたします。シートベルトをどうぞもう一度お確かめください。Dear passengers, we are now ready to take off. Please make sure that your seatbelt is securely fastened tight and low. Thank you. 各位旅客，在即将起飞，请您务必系好安全带，谢谢。
今のところ、まだ上昇中でございまして、これから先あと30分程度は時折揺れることがございます。揺れましても不幸な絶世の影響ございません。ご安心ください。しかしながらお客様ご自身の安全のため特殊ストーブ利用の場合は、あと30分ほど経ってからご利用ください。それ以降に関してはおおむね良好な気流の中を飛行できる見通しでございます。またご用のない場合はご着席にしっかりとシートベルトをご着用いただきますようよろしくお願い申し上げます。この先羽田空港東京羽田空港スポット145番にお客様ご案内できるのは定刻より5分ないし10分程度早い、現地時間12時45分ないし50分程度を予定しております。また目的地周辺の天候は晴れ、気温は33度と報じられております。本日は ANA をご利用いただきまして誠にありがとうございます。またのご利用をお待ち申し上げております。Good morning, dear passenger. This is your first officer speaking. We are now climbing. We expect some light turbulence within 30 minutes. So please use your toilet after 30 minutes past. After 30 minutes past, we are expecting almost smooth flight, and cruise and descent will be smooth. We are expecting our expected time of arrival at Tokyo International Airport at spot 145 will be 1245, 5 or 10 minutes before expected time of arrival scheduled. Thank you for your cooperation with our punctuality policy, and temperature will be fine at Tokyo Airport. Temperature will be 33 degrees and weather will be fine. Thank you for choosing ANA, member of Starline.
席の上の物入れにお納めください。エコノミークラスのお客様は前の座席の下もお使いいただけます。Dear passengers, we will be making our final approach in 10 minutes. Cabin attendant will conduct safety duties from now on. In preparation for landing, please place your baggage in the overhead compartment. In economy class passenger, you can also use under the seat in front of you. Thank you. 我们的飞机很快就要抵达目的地，在10分钟后，乘务员将对你进行安全动作。若您已经不需要使用小桌板以及座椅靠背，请调至原位。需要手机手机的旅客，请尽快使用。并在您靠别上方的安全带指示灯亮起时回到您的座位并系好安全带。谢谢。座席の上の物入れまたは前の座席の下にお入れください。化粧室のご使用はお控えください。 Dear passengers, we are now making our final approach. Please securely fasten your seatbelt. Please return your seat, table, footrest, and leg rest to the original position. Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. Please refrain from using the lavatory. Thank you. 各位旅客，我们的飞机将于10分钟后抵达目的地。为着陆做准备，请您坐好并系好安全带，收回小桌板、脚踏板，调直座椅靠背。经济舱的旅客，请将随身物品放在您前方座椅的下方。洗手间暂时停止使用。乘务员将对您进行安全检查。感谢您的配合。
皆様、ただいま羽田空港に着陸いたしました。ただいまの時刻は7月23日午後0時33分です。ベルト着用サインが消えるまでシートベルトを腰の低い位置で緩みのないようお締めください。物入れを開けた時に手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。乗り継ぎのお客様にご案内いたします。羽田空港の国際線出発ターミナルは第2ターミナルと第3ターミナルがあります。乗り継ぎのお客様はお間違いのないようご注意ください。この飛行機は第3ターミナル145番ゲートに到着予定です。皆様、ANA とスターアライアンスパートナーのコードシェア便をご利用いただきましてありがとうございました。皆様の次のご搭乗をお待ちしております。Dear passengers, we have just landed at Tokyo International Airport. Welcome to Japan. The local time in Tokyo is now 12:35 p.m. July 23rd. Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the captain turns off the seatbelt sign. Take care when opening the overhead compartments as luggage may fall out. From now on, you can use electronic devices that emit radio waves. However, please refrain from talking on cell phones out of consideration for other passengers. Tokyo International Airport has two international departure terminals, Terminal 2 and Terminal 3. Connecting passengers, please come on your departure terminal. We will be arriving at Terminal 3, gate number 145. Thank you for flying with ANA and our Star Alliance partner. We'll look forward to seeing you again.